Ua Upu Muamua e se lau maletasi I le Gagana Samoa with English translations, Volume 2. Narrated by Duseigneur Sevilla. Illustrations by Carolyn Clark. Folinga. Shapes. Satauro. Cross. Fa'atafafa tutusa or sikuea. Square. Taimane. Diamond. Li'o. Circle. Fatu. Heart. Fetu. Star. Fa'atafatolu. Triangle. Fa'atafafa letutusa. Rectangle. Tau and Vaitau. Weather and seasons. Tau malulu. Winter. Awa. Cloudy. Malulu. Cold. Isa. Ice. Kiona. Snow. Wila. Lightning. Savili. Windy. Tau ole seleselenga. Autumn. Fall. Fa'amalu. Umbrella. Timunga. Rain. Malu. Cool. Tau o le totonga hae. Spring. Tau vevela. Summer. Vevela. Hot. Faletupe. Bank. Faletusi. Library. Vasa. Ocean. Aonga. School. Alofangia. Loved. Fa'ali'i. Tantrum. Lotoleanga. Jealous. Matamuli. Shy. Awful. Surprised. Lototele. Brave. Popole. Worried. File mu. Calm. Nofoa. Couch. Pau pau. Canoe. Tusipaia. Bible. Tusi. Book. Umukuka. Kitchen. Fia ai. Hungry. Kuka. Cook. Ipu fa'aofu ofu. Bowl. Ipu tea. Mug. O ngā umu. Stove. Oven. Inu. Drink. Vai inu. Drink. You ai from an ipu or an ipu mafolafola using a sipuni or a tui. Sipuni. Spoon. Mea ai. Food. Ai. Eat. Tui.
fork. Ipu Muamua, plate. Esi, papaya. Alaisa, rice. Ulo, cooking pot. Susu, milk. Fa'ipula, ripe banana. Ofele, aso o levaiaso, days of the week. Aso ngafua. Monday. Aso lua. Tuesday. Aso lulu. Wednesday. Aso tofi. Thursday. Aso faraile. Friday. Aso to'onai. Saturday. Aso sa. Sunday. Maasina o le tausanga. Months of the year. January. January. February. February. Mati. March. Aperila. April. May. May. Juni. June. July. July. Augusto. August. September. September. Oktober. October. November. November. December. December. Numera. Numbers. Tasi. Lua. Tolu. Fa. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. Sefulu. Selau. 100. Afe. 1,000. Toa. Rooster. Pussy. Cat. Solofanua. Horse.
pua'a, pig. Isumu, mouse. Bovi, cow. Manulele, bird. Moa, chicken. Maile, dog. Oti, goat. Rapiti, rabbit. Ngata, snake.